Բարեգոյն բոլորի, պատրաստ ենք այսօրուայ յայտագիրը սկսելու։ Կ'ուզէի բարի գալուստ մաղթել Սահակ Մեսրոպ Հայ Քրիստոնեայ Վարժարանի հոգաբարձութեան, տնօրէնութեան եւ ուսուցչական կազմի կողմէն, բարի էք եկած բոլորդ։ On behalf of Sahak Mesrop Armenian Christian School, I would like to welcome especially our honorary guests within the community. Welcome. It's a pleasure having you here on our campus. And I want to thank the parents and the children who are participating tonight. We're gathered as a family to commemorate our forefathers, our ancestors here tonight. It's the tradition that Sahak Mesrop has every year that we gather and pay our due respects. So at this time, եթէ կարելի է, մէկ վայրկեան ոտնկայս յիշենք մեր նահատակներուն յիշատակը, for a moment of silence to recognize our forefathers. After which we'll do a small prayer and begin our program for tonight. Երկնաւոր Հայր, ինչ քաղցր է, ինչ գեղեցիկ է այս լռութիւնը, որովհետեւ գիտենք, որ լռութեան մէջ ալ դուն ներկայ ես, երկնաւոր Հայր։ Քու ներկայութիւնդ ամենատեւ, ամէն օր է, երկնաւոր Հայր, նորանոր է իւրաքանչիւր օր, եւ փառք կու տանք քու անունիդ, քու արժանի անունիդ, երկնաւոր Հայր, որ դուն մեր Աբբա Հայրն ես։ Փառք կու տանք, երկնաւոր Հայր, մեր նախահայրերուն, որ ճանչցած են քեզի, հաւատացած են քեզի եւ հաւատարիմ մնացած են քեզի մինչեւ ցեղասպանութիւն, երկնաւոր Հայր։ Փառք կու տանք, որ այդ ձեւի օրինակ մը ունեցած ենք հաւատքի։ Եւ մենք հիմա իբրեւ նոր սերունդ, այժմէական սերունդը, քու զաւակներդ, երկնաւոր Հայր, փառք կու տանք, որ մեզի ալ տուած ես այդ հաւատքի ամրութիւնը, երկնաւոր Հայր, որ մենք ալ մեր կարգին աս հզօր ջահը, Քրիստոսի հաւատքը եւ մեր ազգային սկզբունքները հաւատարիմ պահենք եւ փոխանցենք մեզմէ եկող նոր սերունդի զաւակներուն, երկնաւոր Հայր։ Փառք կու տանք, որ այսօր մեզ հետ ներկայ ես։ Կ'աղօթեմ պատգամաբեր եղբօրս, որ այսօրուայ պատգամը պիտի բերէ, խօսիս իր մէջէն, քու ունեցած խոստումներդ մեզի, երկնաւոր Հայր, եւ մեզի ոչ թէ միայն լսող ականջներ տաս, այլ գործադրող հոգիներ տաս, երկնաւոր Հայր, որ քու փառքիդ համար ծառայենք եւ աշխատենք, երկնաւոր Հայր։ Կ'աղօթեմ միւս անձերուն, որոնք մասնակցութիւն ունին այսօրուայ տօնակատարութեան մէջ, ըլլաս իրենց հետ եւ մանաւանդ մեր աշակերտներուն հետ, երկնաւոր Հայր, որ մեզմէ սորվելով օրինակ ըլլան, որ ջահակիրներ ըլլան այս Քրիստոսի հաւատքին։ Երկնաւոր Հայր, գիտենք, որ դուն սիրոյ Աստուած ես, խաղաղութեան Աստուած ես, ներողամտութեան Աստուած ես, փրկութեան Աստուած ես, եւ փառք կու տանք քու բոլոր անունիդ համար, երկնաւոր Հայր։ Ըլլաս մեր հետ, եւ աս ամէնը կ'աղօթենք ու կը խնդրենք Յիսուս Քրիստոսի պատուական անունով։ Ամէն։ սկսում ենք մեր յայտագիրը եւ առաջինը ութերորդ կարգի աշակերտները պիտի ներկայացնեն հատուածներ «Անլռելի զանգակատունը» ըստ Պարոյր Սեւակի։ Ութերորդ դասարան։ Ողբամ մեռելոց, բեկանեմ շանթեր, գոչեմ ապրողաց։ Ողբամ մեռելոց, բեկանեմ շանթեր, գոչեմ ապրողաց։ Ողբամ մեռելոց, բեկանեմ շանթեր, գոչեմ ապրողաց։ Երկնքից առկախ մի լեռնակղզի, Հայաստան աշխարհ, երկնքից առկախ այդ լեռնակղզու ուղիղ կեդրոնում, երկու զանգ հսկայ եւ անձեռագործ։ Անուն Արարատ, կամ Սիս ու Մասիս, ով ունի ականջ, տայ հաւատով, դա լսում է միշտ, լսում է նրան զանգ երկաթի, որ թարգմանվում է լոկ երկու բառով, ողբան մեռելոց, անթաղ մեռելոց։ Մէկ չէին նրանք եւ ոչ էլ երկու, նրանք բիւր-բիւրով, նրանք ազգ-ազգի, եւ չվախճանվեց նրանից ոչ ոք, իր անկողնու մէջ մահով բնական, ոչ մանուկ, ոչ ծեր, ոչ կին եւ ոչ այր։ Ով ականջ ունի, հաւատով փնթան, նա լսում է միշտ, լսում է նրանց հանկերգն ահարկու։ Ողբան մեռելոց, բեկանեմ շանթեր, գոչեմ ապրողաց։ 1915 թիվ եւ այդ թիվին էր, որ մի ողջ դասի աղօթքը սարեր շրթի վրայ բարձրացաւ բեմին։ Թողէք ես լռեմ, եւ թող անլեզու քարերը խօսեն քարեղէն լեզուով։ Այս ազգը որի՞ն եւ ինչո՞վ է պարտ։ Պատասխան տուէք, քարերն են հարցնում։ Այս ազգը որի՞ց եւ ինչո՞վ է պարտ, որ դատապարտուեց այսչափ վատութեան։ Պատասխան տուէք, քարերն են հարցնում։ Եւ այն ժամանակ, երէկ տակաւին, ո՞ւր էր աշխարհը եւ ի՞նչ էր անում, ո՞ւր էր ականջը, ընդհանուր մատնիչը։ Եւ այն ժամանակ, երէկ տակաւին, ո՞ւր էր աշխարհը եւ ի՞նչ էր անում, ո՞ւր էր օրէնքը, ընդհանուր մատնիչը, որ յարձակում։ Եւ դարերն անգամ չեն տար թողութիւն, թէ բոլոր նրանց, ովքեր զրկեցին, թէ բոլոր նրանց, ովքեր զրկեցին։ Մեր հայրենիքը մեզնից դատարկվեց, բայց ոչ մի վայրկեան, ոչ մի ակնթարթ մենք չենք դատարկուել մեր հայրենիքից։ Մենք սպաննուեցինք մեր հայրենիքում, բայց հայրենիքը մեր մէջ չսպաննուեց։ Ոչ, ապրում է նա կրկնակի կեանքով։ Իսկ ով չսպաննուեց, փնտռեց պատասխան, նա աքսորուած է իր հայրենիքից։ Եւ ամէնուր են մեր մարմինները, բայց ծրագիրը այնտեղ է, այնտեղ, ուր ստվերները ներխցկումի կանգնում, ապրածների սիագի հանդէպ։ Մեր մեռելները մեր հաշուի մէջ են, մեր հաշուի մէջ են ու կաշուի մէջ են, մեր բջիջների, մեր ոսկորի մէջ, մեր ծնուելիք թոռ ու ծոռի մէջ։ Մեռնողը յարեաւ, ապրողը ապրեց, գոչեմ ապրողաց։ Ողբան մեռելոց, բեկանեմ շանթեր, գոչեմ ապրողաց։ Այժմ երրորդ եւ չորրորդ կարգի աշակերտները երկու երգեր կը երգեն, ինչպէս նաեւ երկու արտասանութիւններ։ Այժմ ինծի համար մեծ ուրախութիւն է ձեզի ներկայացնել մեր այսօրուան պատգամաբերը, այս 24-ի այս ոգեկոչումի առիթով։ Մեր պատգամաբերը Դոկտոր Ջան Ահմարանեանն է, գաղութի մէջ հանրածանօթ, որպէս մտաւորական, իր եկեղեցական եւ կրթական հարուստ վաստակով։ Դոկտոր Ջան Ահմարանեան երկու doctorate degree-ներ ունի, երկու PhD-ներ ունի, մէկը Գահիրէի համալսարանէն, իսկ միւսը Երեւանի Գիտութիւններու ակադեմիայէն։ Դոկտոր Ահմարանեան Սփիւռքի մէջ իր բաժինը բերած է մեր ազգին կրթութեան եւ եկեղեցական կեանքի մէջ եւ նաեւ հայրենիքի մէջ։ Հայրենիքի մէջ մանաւանդ երկու առիթներով հրաւէրներ ունեցած է։ Մէկը Ամենայն Հայոց Վեհափառի կողմէ, Գարեգին Երկրորդ Ներսէսեանի կողմէ, որպէսզի դասաւանդէ Էջմիածնի Գէորգեան Ճեմարանի մէջ, այնտեղ պատրաստուող հոգեւորականներուն աշխատանքի մէջ։ Երկրորդ հրաւէրը ստացած է կրկին այս անգամ Երեւան, Երեւանի Հայ Աւետարանական Ակադեմիային, որպէսզի հոգեւոր հովիւներ պատրաստուին։ Ուրեմն այդ հաստատութեան ալ որպէս տնօրէն ծառայած է։ Այժմ ուրախ ենք, որ հոս է, Երեւան չէ, Դոկտոր Ահմարանեանը, եւ իր բաժինն ալ, զինք հրաւիրելէն առաջ կ'ուզեմ ըսել, որ այս դպրոցէն ներս ալ վայելած ենք իր կարողութիւնները, իր տաղանդը, որպէս լեզուի, գրականութեան ուսուցիչ եւ ուրիշ շատ մը վարժարաններու մէջ։ Ձեր բոլորին ծանօթ է եւ շատ սիրելի, նմանապէս ինծի։ Մենք շատ ուրախ ենք, որ մեր հրաւէրը ընդունեցիք, Դոկտոր Ահմարանեան, եւ բոլորս ալ պատրաստ ենք ձեզ մտիկ ընելու, մանաւանդ Եղեռնի 98-րդ ամեակի այս ոգեկոչման առիթով։ Հրաւիրեցիք։ Քեզի պիտի պատմեմ մի այնպիսի պատմութիւն, առասպելի պէս անհաւատալի, չլսուած պատմութիւն։ Երբ այս պատմութիւնը պատահեցաւ, դեռ դուն չկայիր, չկայի եւ ես։ Պատմութիւնն է տատիկիդ եւ պապիկիդ, որոնք քեզ խնամեցին, քու մէջդ կերտեցին կրօնք եւ հայրենիք, շէնցուցին քու ապագան։ Ուրեմն լսէ այս պատմութիւնը եւ փորձէ չմոռնալ զայն։ Քու պապիկդ եւ տատիկդ կ'ապրէին Էրզրում, Վան, Մուշ, կը հերկէին իրենց պարտէզը, կը խնամէին իրենց այգին, մեր դաշտերու զեփիւռին տակ անուշ։ Քու տատիկդ եւ պապիկդ ուր որ գացեր են, ուր որ կոխեր են, հոն աւազ ըլլար կամ ժայռ, այնտեղէն բուխերիկներ բարձրացեր էր, կամուրջ լարուեր էր, կամար սլացեր էր, ամէն ակօս հայ քրտինքով բեղմնաւորուեր էր։ Քու պապիկդ եւ տատիկդ, ինչպէս ժրաջան մեղուն, դարձուցեր էին Մարաշը շէն, Ատանան աշխոյժ, Կարսը հարս, Հաճընը սիրուն։ Ու օր մը, Արմագեդոնի պէս ահաւոր, գարնան օր մը սգաւոր, վայրագ արիւնոտ գայլեր, այդ անգութ թշնամիները պապիկիդ եւ տատիկիդ տունը դարձուցին աղուէսի քարայր, բորենիի որջ, կովերու ախոռ, օձի խոռոչ։ Պապիկդ եւ տատիկդ քշուեցան անապատ, տարուեցան Տէր Զօր։ Կ'ուզես հոն այցի երթալ, բայց որո՞ւն, երբ չգտնես երբեք այդ աւազին վրայ անհիւրընկալ ոչ մէկ հայի տուն կամ հողակոյտ, միայն աւազ, միայն փոշի, միայն հրդեհ անապատի, միայն բուխ գիշեր ատեն եւ կարիճներ տաք եղանակին։ Հոն ոչ մէկ հետք եւ յիշատակ, Ոչ մէկ շիրիմ, ոչ մէկ արձան, ոչ մէկ անուն, ոչ մէկ բառ, ոչինչ կեանքէն, ոչինչ, ոչինչ, մեռելութիւն մը ծայրէ ծայր եւ անզարթնում նինջ, ուրիշ ոչինչ։ Ախ, Տէր Զօր, երբ քեզ յիշեմ ու միտքս գայ յիշատակդ դժխեմ, աչքերս կը դառնան արցունքոտ, բառս անզօր, ախ, Տէր Զօր։ Ով ապրիլ 24, 98 տարի առաջ ահաւոր ջարդի մը ծնունդ տուիր, հանեցիր պապիկը եւ տատիկը իրենց բոյնէն, մէկը սպաննեցիր, միւսը տարագրեցիր, աշխարհի մայթերու վրայ նետեցիր, իրարմէ բաժնուեցան հայրը որդիէն, հարսը ամուսինէն, մամիկը թոռնիկէն։ Բաժանում, այս չէ՞ եղած մեր ճակատագիրը, մեր վէրքը, մեր պատմութիւնը անպատում։ Ախ, բաժանում։ Ով սիրելի մը չունի Մոսկուա կամ Քիեւ, զարմիկ մը Փարիզ կամ Ժընեւ, բաժանումն անգութ, ով չունի հարազատ Հալէպ կամ Պէյրութ։ Ախ, բաժանում, մեր սրինգին երգը յաղթական դարձուցիր մի տխուր շարական։ Աշուն դարձուցիր մեր երազները երիտասարդ։ Հայկական աչքերուն գիշեր բերիր, մայիս սրտին փչեցիր ձմեռ, սեւ մազերուն ձիւն թափեցիր։ Քանի, քանի մայրեր սպասումին հօր մոմ վառեցին, արցունքոտ աչքերով աղօթք մնջեցին այն յոյսով, որ ծովէն անդին, ծովով բաժնուած իրենց տղան պիտի միանայ իրենց եւ իր հասակովը կանաչնայ իրենց այգին։ Հարազատները չմիացան իրարու, ափսոս, ու հայ արցունքը մնաց արցունք, եւ բաժանումի վէրքը մնաց արիւնահոս։ Տատիկդ ու պապիկդ որքան ուզեցին, չմեռած, սեղմել, սեղմել իրենց կուրծքին քարերը Կարս Արտահանի, համբուրել պատերը Խարբերդի, որքան ուզեցին իյնալ գիրկը Էրզրումի, իրենց վերջին օրերը ապրիլ Մուշ կամ Տրապիզոն, մեռնիլ Վանի մէջ կամ թաղուիլ հոն։ Ախ, ապրիլ 24։ Մենք կարիք չունէինք քեզի։ Երանի մեր պատմութենէն պակսէիր։ 1915 տարիէն օր մը պակաս ըլլար, ի՞նչ պիտի ըլլար։ Երանի այդ օրը արեւ չտեսնէր։ 24 ապրիլ, կրնայինք առանց քեզի ապրիլ, երանի թէ մեր օրացոյցէն դուրս տրուէիր։ Այս է մեր պատմութիւնը։ Մեր պատմութիւնը մեր ոտքերուն կապուած է, հայու ոտքեր։ Ամէն տեղ են քալեր, հովիտ եւ սար են ճեղքեր, ուր չեն կոխած, ուր չեն քալած, ուր չեն գացած հայու ոտքեր։ Հայաստանէն Կիլիկիա, Մալաթիայէն Տէր Զօր, Տէր Զօրէն Հալէպ ու մինչեւ այսօր Սուրիան եւ Վկան, Հալէպէն Երեւան, Հալէպէն Գանատա, Գողգոթայէ Գողգոթա։ Խաչեալի նման հայը խաչուած, խաչեալի հետքերուն էր հետեւած։ Տատիկդ եւ պապիկիդ նման եւ յար, խաչին եւ խաչուած Քրիստոսի էին սիրահար։ Խաչ, դուն ալ թոռնիկը այդ պապիկիդ եւ տատիկիդ, վերադարձիր դէպի խաչը Քրիստոսի։ Խաչը եղած է մեր բնաբանը, պատմութեան կռուանը։ Խաչը եղած է հայու կեանքին ընկերը, անով բնորոշուած ենք, անով ապրած ենք, եղած է մեր բաժինը, մեր մորթին է փակած, անով աշխարհը մեզ է ճանչցած։ Իսկ այսօր, սիրելի հայորդի, այսօր ալ հետքերովը տատիկիդ եւ պապիկիդ, խաչը ըլլայ զէնքդ, խաչեալը սիրելիդ։ Այո, խաչը ամէն մէկ հայ վիզին թող կախուի ոչ իբրեւ ոսկի զարդարանք, աւանդութիւն կամ պարծանք, այլ սեփական իբրեւ հաւատք, զօրութիւն եւ համոզում, եւ խաչեալը ամէն մէկ հայ սրտին մէջ ճառագայթէ որպէս ապրում։ Աստուածային հրաշալի ձեռքը մեզ փրկեց, աստուածային հրաշալի ձեռք։ Ո՞վ հայ է մինչեւ օրս պահած, հովի դէմ, մրրիկի դէմ, եթէ ոչ Աստուած։ Ո՞վ պահեր է մեզ առողջ, սրբակի տակ, մտրակի տակ, ո՞վ պահեր է հայը մրրիկէ, ժանիքէ, ալիքէ, ո՞վ պաշտպանած է տեղը աւարայրի, աւարի, խաւարի, ո՞վ մեզ հասցուց Անիէն Եփրատ, Աւարայրէն Սարդարապատ, ո՞վ է հայ պահած ու պաշտպանած, հայը հողմացրիւ, հայը անհովիւ, եթէ ոչ Աստուած։ Օ, ինչպիսի աստուածային ցեղք։ Թղթիկ մըն էինք, բզիկ-բզիկ ըրաւ մեզ թշնամին, մեր բոլոր պատմութեան տարածքին։ Բայց աստուածային ձեռքը, աստուածային ձեռքը մեզ համախմբեց, քով-քովի բերաւ, թշնամիին դէմ անիրաւ, թշնամիէն հալածուած եկեղեցին կրկին փրկեց, անոր կոտրած գմբէթը նորէն կանգնեց, թշնամիէն մարած հայ օճախը նորէն վառեց, ոտքից կոխան հայը կրկին ոտքի հանեց, շնորհակալութիւն քեզի, ով Աստուած հզօր եւ ձեռներէց։ Այսօր, այս սրբազան բեմէն հետեւեալն է իմ կոչս եղբայրական։ Ով հայորդի, օրինակովը հայրիկիդ, օրինակովը հայրերուդ, ծառայէ Քրիստոսի, ծառայէ մեր ազգին։ Նուիրուէ Քրիստոսի, նուիրուէ մեր ժողովուրդին։ Երկուքին եղիր հետամուտ։ Ունինք երկու ժառանգ, երկուքին իրենց բաժինը տանք։ Ազգս, կրօնքս նուիրական են։ Ազգս ու կրօնքս սրբազան են։ Ազգս նաւակ է, Քրիստոսն է ղեկը անոր։ Ազգս ճրագ է, Քրիստոսն է բոցը անոր, ազգս մեխակ է, Քրիստոսը բոյրն է անոր։ Քրիստոսն է Լուսաւորչին երկինք շնորհողը, Մաշտոցին փետուր պարգեւողը, Շնորհալին թռիչք տուողը, Նարեկացիին արցունք նուիրողը, նախանձախնդիր եղիր այս բոլորին։ Աստուած, առանց անոր թանկագին շնորհին, ինչպէս հայը շնչեր, երբ իրեն շունչ չեն թողած հազար անգամ։ Հայը առանց անոր պինդ աջին, ինչպէս կանգներ, երբ իր հասակը խոցեր են հազար անգամ։ Հայը առանց անոր կուռ ուժին, ինչպէս քալեր, երբ իր ոտքը ջարդեր են հազար անգամ։ Առանց Աստուծոյ մեծ սիրոյն, ինչպէս յարութիւն առներ, հասներ այս օրերու ափերուն, երբ զայն խաչեր են ոխ եւ նախանձ հազար անգամ։ Հայուն գոյութիւնը իսկապէս հրաշք է, հրաշք է հազար անգամ։ 1700 տարի առաջ նոյն կրկներգն ունէին կրօնք եւ հայրենիք։ Վարդանանցին նոյն յանկերգը, կրօնք եւ հայրենիք։ 98 տարի առաջ նոյն բնաբանը, չմոռցուելիք, կրօնք եւ հայրենիք։ Կրօնք ու հայրենիք, երկու աչքեր են մէկ նայուածքի, երկու թեւեր մէկ սլացքի, Սիս եւ Մասիսն են մէկ Արարատի։ Վերադառնալով պապիկիդ եւ տատիկիդ, պիտի հարցնես, ո՞ւր են։ Պապիկս եւ տատիկս մեռած չեն, անհետացած չեն, աղաղակով մը բարձրագոչ, պիտի պոռամ, պիտի գոռամ, երբեք ոչ, անոնք չեն մեռած, չեն ոչնչացած։ Հատուած մը հիմա քեզի ցոյց պիտի տամ, թէ ուր են։ Հատուած մը պիտի կարդամ Սուրբ Գիրքէն։ Պիտի ներէ ինծի Աստուած, պիտի ներէ ինծի Եզեկիէլ մարգարէն, եթէ իր գրած մարգարէութիւնը հայ ժողովուրդին վերագրեմ։ Աստուածաշունչէն կը կարդամ Եզեկիէլ մարգարէին խօսքը։ Եւ Տէրը ըսաւ. «Այս ոսկորները կը կենդանանա՞ն»։ Ըսի. «Դուն գիտես, Տէր»։ Ու մարգարէացայ։ Այսպէս Տէրը ըսաւ ոսկորներուն. «Ահա ձեր մէջ հոգի պիտի դնեմ, եւ դուք պիտի կենդանանաք։ Ձեր վրայ ջիղ եւ միս պիտի դնեմ, մորթով պիտի պատեմ եւ շունչ տամ»։ Եւ երբ մարգարէացայ, ահա շարժում մը։ Անապատի մէջ ոսկորները իրարու մօտեցան։ Անոնց վրայ ջիղ եւ միս եկաւ։ Շունչը սպաննուածներու վրայ եկաւ եւ վերակենդանացան։ Ու Տէրը ըսաւ. «Ով իմ ժողովուրդս, պիտի բանամ ձեր գերեզմանները, պիտի բանամ ձեր գերեզմանները, եւ այնտեղէն ձեզ դուրս պիտի հանեմ եւ ձեր երկրի մէջ ձեզ կրկին պիտի տեղադրեմ։ Փառք Աստուծոյ խօսքին։ Սիրելի թոռնիկ, մարգարէութիւնները մէջդ իրականացան։ Ոսկորները տատիկիդ եւ պապիկիդ, ջիղն անոնց, շունչն անոնց, արիւնը վիճիդ քու մէջդ վերակենդանացան։ Անապատին մէջ ոսկորները իրարու մօտ եկան ու մէջդ վերակազմուեցան։ Անոնց շունչը դուն ես վերապրող, անոնց կեանքը քու կեանքդ է նորոգող։ Սիրելի թոռնիկ, քանի որ դուն կ'ապրիս, քանի որ Քրիստոս սրտիդ մէջ ունիս, քանի որ հայ ես, հայ մնաս եւ ապրիս, անվարան, պապիկդ եւ տատիկդ մահ չտեսան, չմնացին գերեզմաննոց։ Սիրելի թոռնիկ, աւետիս մը ունիմ տալիք։ Տատիկդ եւ պապիկդ, որոնք խաչուեցան Քրիստոսի համար, Քրիստոսի նման, անոր հետ ալ յարեաւ ի մեռելոց, օրհնեալ ըլլայ յարութիւնը անոնց։ Շնորհակալութիւն։ Շարունակելով մեր երաժշտական այս յուշ երեկոն, այսօր մենք հիւր ունենք եւ կ'ուզեմ հրաւիրել Հայաստանի պետական կոնսերվատորիայի շրջանաւարտ, որ մասնագիտացած է թէ օպերային եւ թէ ժողովրդական երգեցողութեան մէջ, Նեկտարինէ Չիլեան։ Եւ կ'ունկնդրենք երկու երգեր, առաջինը «Գարունդ հայերէն է գալիս», երաժշտութիւնը Գեղունի Չրչեանի, խօսքերը Համօ Սահեանի, եւ երկրորդ երգը բոլորիս սիրուած «Տեսնեմ Անին ու նոր մեռնեմ», երաժշտութիւնը Մաժակ Թոշիկեանի եւ Յովհաննէս Շիրազի խօսքերը։ Այժմ ինծի համար մեծ ուրախութիւն է մեր դպրոցի հիմնադիրներէն պարոն Միքայէլ Յուսուֆեանը հրաւիրել, որ մեզի ներկայացնէ Փասատենայի յուշարձանի յանձնախումբի ներկայացումը։ Հրամեցէք։ Կը ներէք, ասանկ ծիսական տօներու շատ չեմ ձերբակալեր, բայց վստահ եմ, որ մեր նահատակները Տէր Զօրի աւազին տակէն պիտի ծափահարէին, եթէ գիտնային, որ ահա սերունդ մը կը պատրաստուի Սահակ Մեսրոպի մէջ, որ մենք մեռած չենք, որ կ'ապրինք։ Այս վերջին երգը ինծի բան մը կ'ըսէ։ Ես Անին տեսած եմ։ Ուրեմն պէտք է մեռնիմ այլեւս։ Բայց որչափ որ Աստուած կեանք տայ, պիտի ապրիմ, որովհետեւ շատ բան կայ ընելիք Աստուծոյ եւ ազգիս համար։ Ես այսօր կ'ուզեմ մի քանի խօսք խօսիլ յուշարձանի մը մասին։ Յուշարձանը արձան մըն է, որ մեզի կը մղէ յիշել, յիշել։ Հայ ժողովուրդը յիշելու բան մը ունի։ Սահակ Մեսրոպի աշակերտութիւնը յիշելու բան մը ունի։ Փասատենայի ժողովուրդը յիշելու բան մը ունի։ Եւ ատոր համար է, որ մենք Սահակ Մեսրոպի մէջ այսքան տարիներ առաջ Հայաստանէն մեծ խաչքար մը բերինք որպէս յուշարձան։ Եւ ամէն տարի այդ յուշարձանին առջեւ կը հաւաքուին մեր նահատակները յիշատակելու համար։ Փասատենայի մէջ յուշարձան չի կայ։ Աշխարհի տարբեր քաղաքներուն մէջ յուշարձաններ կանգնած են։ Ես հաշիւ մը ըրի եւ համրեցի, 139 յուշարձան կայ աշխարհի տարբեր քաղաքներու մէջ, Հայկական Ցեղասպանութիւնը յիշատակող արձաններ։ Ինչ որ մենք կը ծրագրենք ընել, եւ յանձնախումբի անդամները հոս են, կ'ուզենք Փասատենայի մէջ ալ յուշարձան մը կանգնել, եւ այս յուշարձանը պիտի ըլլայ 140-րդ յուշարձանը աշխարհի բոլոր յուշարձաններուն։ Անշուշտ ամենէն նշանաւորը, ամենէն գեղեցիկը, ամենէն պատկառելին Երեւանի, Հայաստանի մէջ եղող Ծիծեռնակաբերդի այդ յուշարձանն է։ Մենք անոր չենք կրնար հասնիլ, բայց ջանք կը թափենք բան մը ընել, բան մը կանգնել, որ արժանի ըլլայ մեր նահատակներուն։ Այս յուշարձանը կանգնելու համար մրցում մը եղած է եւ մրցումին մէջ 17 հոգիներ իրենց ծրագիրներ ներկայացուցած են եւ անոնց մէջէն մէկ ծրագիր ընդունուած է որպէս գեղեցկագոյնը, այսինքն յարմարագոյնը, այսինքն ամենէն լաւը մեր զգացումները արտայայտող։ Եւ տարօրինակ է, երբ կ'ըսենք, որ այս ծրագիրը ընողը հայ մը չէ։ Art School-էն աշակերտուհի մըն է, որ հայոց պատմութիւնը սերտած է, ցեղասպանութեան պատմութիւնը սերտած է եւ պատրաստած է այս յուշարձանի ծրագիրը։ Քիչ յետոյ ձեզի վիտէօ մը ցոյց պիտի տամ։ Եւ այդ վիտէոն պատրաստուած է յուշարձանը, անոր նկարը ձեզի ներկայացնելու համար։ Պիտի տեսնէք եռանկիւն մը, երեք սիւներ։ Եւ երբ այդ երեք սիւները տեսնէք, ձեր երեւակայութիւնը պիտի երթայ Ցեղասպանութեան դաշտերուն մէջ, երբ երեք փայտերու վրայ հայ մեր ազգակիցները կախուեցան։ Յետոյ, ինչ որ կը բացատրէ այս յուշարձանը, Այդ երեք սիւներէն, գագաթէն, կաթիլ մը վար պիտի կաթի աւազանի մը մէջ։ Մէկ տարուան մէջ 1500 կաթիլ պիտի կաթի։ 1.5 միլիոն, երանի, երանի 1500, 1.5 միլիոն կաթիլ պիտի կաթի մէկ տարուան մէջ աւազանի մը մէջ։ Եւ չորս կողմը մասնաւոր արձանագրութիւններ պիտի ըլլան, եւ մենք պիտի յիշենք, պէտք է յիշենք։ Եւ նաեւ յիշել պիտի տանք մեր չորս կողմը գտնուող ազգերուն, որոնք յաճախ կը մոռնան, կամ չեն գիտեր, կամ տգէտ են, որ տխուր դէպք մը պատահած է, եւ ահա աս կը յիշեցնէ մեզի այդ տխուր դէպքը։ Երբ վիտէոն դիտէք, անկէ վերջը անգլերէն լեզուով պիտի արտայայտուի Պիլ Փափալեանը, որ անցեալի Փասատենայի mayor-ը եղած է եւ հիմա մեր յանձնախումբի ատենապետն է, անգլերէնով պիտի բացատրէ, թէ ինչ է մեր կատարածը։ Ուրեմն, վիտէոն։ The Armenian Genocide was the first genocide of the 20th century. Historians have estimated that 1.5 million Armenian men, women, and children were put to death by the Ottoman Turks. It was a horror that we can never forget. The Pasadena Armenian Genocide Memorial Committee came together out of the grassroots. Proud Armenian Americans who living and working in Pasadena came together with the blessing of City Hall to create a memorial to commemorate and respect the Armenian Genocide. This is a community with a long history of social justice, of focusing on both international, local, radar, and I had closer reading friends I had made at Art Center and was especially curious. I can say something about Catherine is that when she designed this project, she was a little bit afraid of it, because I think she came up with a design that was extremely compelling and emotional. So I think she came to the point where she knew she had to present it. It was too strong. She had to go with this project. From the archive imagery that I encountered during my research, I saw the hangings of the leaders by the roadside. And there's actually a poem by Simanto that completely influenced me. It says, "Don't be afraid, I must tell you what I saw, so people will understand the crimes men do to men, buried 2 days by the road to the graveyard." And this is saying, we have to look at this, you have to understand. So I took that very strong approach. I said, let's look at this, let's imagine, let's look up at the sky and the morning color of blue in Armenian culture, and I feel like it's all there, but it's not what remains. There's hope, there's remembrance, there's cleansing. I think physically it's gonna have an amazing impact on the community. It's very powerful, but at the same time, it's simple. Simple, not simplistic, but simple, meaning just the forms are very powerful, strong, and simple. When you talk about the design, if you were to drive by or walk by this site and you saw this tripod, it's a very strong geometric form. When you come up on it, you learn more about it. And you learn about that the tripod has a very strong meaning in it, and it could signify the or, you know, or something we may not want to recall. But then the piece has this balance, and it has this balance of this, you could say, this convergence of horror and hope. And so when you come upon it, when you see the tripod, which I believe will be a temple-like structure, but made of bronze, and dripping, the drips, the dropping of the drips, very subtly, the drips, the, I think, 1.5 million drips come down into the basin. The basin will be a white sort of marble piece, and it have a little Daytona in it. So you have the drips kind of feeling like it's eroding, and it's the power of each drop. Each drop has the meaning of the lives that were lost. But also has the balance of the horror of the tripod and then the rebirth, you know. time, I would like to invite Mr. Bill Paparian. Good evening. I need to correct something that was said a little bit earlier. I was introduced as a guest. Let me clarify that for you, please. I am a member of the Sahak Mesrob family. I am the proud uncle of three former students here. Their names are Hagop, Arshag, and Armen Mesrobian. They now live in Hayastan, and my youngest nephew, Armen, is graduating high school next month and will be enrolled as a student in the fall at the American University of Armenia. So we have connections to this school. We are not strangers here. We chose to be here with you this evening. You are the first members of the Armenian American community to have seen that video. It has not been shown previously at any other public gathering. We chose to share this evening with you, and we're very, very happy and pleased to be with you. As you know, Pasadena is home to one of the strongest Armenian communities in the diaspora. As such, it's important to ensure that there is a public space of reflection and remembrance for the victims of the Armenian genocide. Last year, community leaders came together and formed the Pasadena Armenian Genocide Memorial Committee to establish and maintain a public memorial of the Armenian genocide within Pasadena. Allow me to take a moment to introduce the other members of our committee that are here with us this evening. You met Mike Yousefian just a few moments ago. He is a senior statesman in the Armenian American community, and as many of you know, he is an architect by profession, and we have learned a lot from Mike as a member of our board. Another member of our board, the only one who is not born Armenian American but has become Armenian American, is our very dear State Assembly member, Anthony Portantino. A native son of Pasadena and a pioneer in law enforcement, the first Armenian American to become a sworn peace officer for the city of Pasadena, Greg Avsharian. Earlier this week, I attended a very special ceremony for the promotion of Pasadena police officers, and I witnessed with great pride the promotion of Vasken Gordikian to the rank of lieutenant on the Pasadena Police Department. Those kinds of achievements are the result of the pioneering work that Greg Avsharian did for our community. Another member of our board of directors is a Sahak Mesrob mother, Shoa Yepremian. Shoa has a solid background in municipal planning. She worked for 17 years as a city planner for the city of Glendale, and she now has a private consulting business. And let me tell you something, the success of this project is owed in large measure to Shoa's vision and guidance for this project. Another member of our team is also strongly connected to Sahak Mesrob School. Shant Apekian has been guiding our community outreach program. He had hoped to be down here from Sacramento tonight. He couldn't make it, but I met his mother earlier, and where is Shant's mom? She's in the back of the room. Two members of our board who are not here is the former chief of police for the city of Pasadena, Barney Melikian, and David Gevorkian, a rising leader in the Democratic Party in Southern California who has a solid background in municipal finance, and he guided the financial structure, which I'm about to share a little bit more with you. The proposed site of the public artwork is Memorial Park, and the planned dedication in 2015 will coincide with the 100th anniversary of the Armenian Genocide. The memorial will be constructed and financed entirely with private funding. We are the only independent nonprofit organization formed to establish and maintain a memorial in the city of Pasadena that can legitimately accept fully tax-deductible contributions. Our committee has entered into a long-term partnership with the Community Foundation of the Verdugos. We've established with the Community Foundation of the Verdugos the Pasadena Armenian Genocide Memorial Fund. This community foundation has been in existence since 1956, and it has $9 million in assets. We received 17 design submissions from all over the country for the design of the memorial, and we had an independent three-judge panel that selected the design by Pasadena Arts Center student Catherine Menard. As Mike mentioned, the central feature of the memorial's minimalist design, a carved stone basin of water straddled by a tripod arrangement of three columns leaning into one another, is a single drop of water that falls every 21 seconds, each teardrop representing the life of one person who was lost in the Armenian Genocide. Over the course of 1 year, there will be 1.5 million teardrops that will fall into that pool. We were deeply impressed by Catherine, who developed and presented an emotionally compelling design for a historical event that she initially knew nothing about. And we know that this memorial will inspire a similar emotional connection in those who encounter it for generations to come. This Wednesday at 10 a.m. in front of Pasadena City Hall, Catherine will be speaking. The design that you saw was the initial basic concept. It's been further refined. There will be 12 design boards that will be on display on easels underneath the rotunda of City Hall. And for those of you that would like to know more, I would invite you to join us there. Also, you can go on to Facebook at PASAGMC. Those of you that are not familiar with Facebook, ask your children to help you with it. PASAGMC. The video that you saw will be posted on the Facebook page this Sunday afternoon after we unveil the design for the top leadership, political and civic leadership of the city at the Art Center College of Design. And if you are so inclined, we would invite you to support us financially. You can do that right on our Facebook page. And there's one final thing we're going to ask of you this evening. We have some petitions. We would like to encourage you to sign your name and address to a petition that we will be submitting to the city of Pasadena, because we would like to demonstrate that we have the support of all of you here as part of the Sahak Mesrob family. Thank you very, very much for allowing us to be part of your program. Thank you, Mr. Paparian. We'll conclude our ceremony here at the Khachkar area. Մեր յայտագիրը ուրեմն պիտի եզրափակենք Խաչքարի մօտ։ Այստեղէն անշուշտ դուրս պիտի գանք, եւ դուրս կու գանք, մոմեր պիտի ըլլան այդտեղը, պիտի այդ մոմերը վառենք եւ այդ ձեւով լռութեամբ պիտի քալենք դէպի Խաչքար։ Եւ այնտեղ ծաղկեպսակի զետեղում պիտի ունենանք եւ կրկին անգամ մեզի համար մեծ ուրախութիւն է, որ տակաւին ունինք մէկը, որ վերապրող է։ Ասիկա կ'ըսեմ, որովհետեւ ասկէց ետքը դիւրին պիտի չըլլայ վերապրողներ գտնել։ Մենք շատ ուրախ ենք, որ պարոն Մանճիկեանը մեզի հետ է, պարոն Ջոզեֆ Մանճիկեան։ Պիտի ուզեմ, որ ոտքի ելլէ պարոն Ջոզեֆ Մանճիկեան։ 103 տարեկան։ Մանճիկեանը մեզի հետ ունենալ, քիչ յետոյ իր ծոռան հետը, թոռնիկին զաւկին հետը, Արամին հետը, պիտի խնդրենք, որ ծաղկեպսակը իրենք դնեն։ Շատ ուրախ ենք, որ դոկտոր Հայկ Մանճիկեանը, որ Ջոզեֆ Մանճիկեանին զաւակն է, ինք կարելի ըրաւ, որ իր հայրը հոս բերէ մեզի հետ։ Տակաւին ըսեմ, որ շատ լաւ կը խօսի մանաւանդ, երբ որ քիչ առաջ հետը քեսապերէնով չուեցի, ըսի սա աղուրի, այսինքն շատ լաւ է։ Մեր բարբառը կը խօսի, հայրենակից ենք, յուսամ թէ ես ալ 103 տարեկան եմ, կազմին չեմ գիտեր։ Ուրեմն, դէպի խաչքար պիտի երթանք, պիտի խնդրեմ, որ այստեղէն ճամբու վրայ, երբ որ մոմերը կը վառենք եւ վար կ'իջնանք, լռութիւնը պահենք, մեր յարգանքի տուրքն է, որ պիտի մատուցանենք խաչքարի քով, այնտեղ Տէր Ողորմեան պիտի երգցուի մեզի, Նեկտարինէն Տէր Ողորմեան պիտի երգէ, եւ լռութիւնը, կարգապահութիւնը պահենք, նոյնիսկ աշակերտներէն պիտի խնդրեմ, որ լռութեամբ երթան այնտեղ։ Մենք գեղեցիկ սովորութիւն ունենք, երեքշաբթի օր աշակերտները մէկական ծաղիկ կը բերեն, բոլորը աշակերտները կ'երթան իրենց ծաղիկները մէկ առ մէկ այդ խաչքարին առջեւ կը զետեղեն եւ այդ ձեւով իրենց տուրքը կը մատուցանեն մեր նահատակներուն եւ միեւնոյն ատեն կ'ուխտեն, որ իրենք հայ եւ քրիստոնեայ պիտի շարունակեն ապրիլ։ Ուրեմն, պարոն Ջոզեֆ Մանճիկեանը մեզ պիտի առաջնորդէ։ Ուրեմն, այստեղ երբ որ դուրս կ'ելլենք, պիտի գտնենք անձեր, որ մեզի պիտի օգնեն մոմերը մեզի տալով, եւ պիտի խնդրեմ, որ այստեղ, եթէ կրնաք շարքով պարպել մեր սրահը, լաւ կ'ըլլայ։ Okay, ուրիշ մի բան կայ հոս բան։ Մէկ վայրկեան, Դեւո։ Okay, դէպի վար։ Where's that Nelly person? I mean, the little, the Nelly. Can I come this way? Can I come this way? Come with me here. I think we should. Yeah, don't you take me. Okay, one, two, three, one, two. One, two. Anna, come here. Պսակը զետեղել խաչքարի առջեւ։ Նայիրի, եկուր, այո, Արամ, եկուր։ ծաղիկը պիտի դնես, Արամին հետ ծաղիկը պիտի դնես, ծաղիկի փունջը։ Կայնիր։ Պէտք չունիս։ Կարող ես։ Կրնամ, այսինքն ետեւը կրնամ։ Ետեւը կրնամ, and he'll put the string on you. Wow, ինք պիտի։ Oh, yeah. Օգնենք իրեն։ Ձեռքին տակը բռնէ։ There you go. It's amazing. Ինձի ձգէ, ինձի ձգէ։ Ապրիս։ Okay. Okay, Ռաֆ։ Հանեցուր մնաց, գաւազանը։ Գաւազանը հիմա կու տամ։ Հիմա կու տամ։ Աթոռ պիտի նստիս։ Թող նստի այնտեղ։ Եվ հոս նստիր, նստիր հայրիկ աստեղ։ Մէջտեղէն չպիտի ելլէք։ Մնաշի դու մէջտեղը նստիր, մեր ծաղիկն ես դու։ Ապրիս։ Աստուած աւելի կեանք տայ, մինչեւ 100-ամեակ կ'ուզենք զինք հոս տեսնել։ Այժմ պիտի խնդրեմ, որ մեր յայտագիրը եզրակացնելու համար պատուելի Վաչէ Էքմէքճեանը իր օրհնութեան աղօթքով մեզ արձակէ։ Հրամեցէք, պատուելի։ Այս խաչքարին ներքեւ կը հաւաքուինք եւ այնպէս մը կը զգամ, որ թէ այսօրուայ պատգամին մէջէն եւ թէ պարոն Ժոզեֆ Մանճիկեանի առաջնորդութեամբ մենք փաղանգի մը կը վերածուինք վերապրողներու։ Ան մեր առջեւէն կը քալէ եւ մեզ կ'առաջնորդէ մեր աչքերը սեւեռելու դէպի այս խաչքարը։ Ամբողջ մեր հայրենիքի պատմական եւ ներկայ տարածքին, որտեղ որ մեր նախահայրերը նուաճումներ ունեցած են, հոն խաչքարեր դրած են, որտեղ որ կորուստներ ունեցած են, դարձեալ խաչքարեր դրած են, որտեղ որ եկեղեցիներ եւ վանքեր հիմնած են, դարձեալ խաչքարեր դրած են, որպէս այդ յիշատակները թարմ մնան։ Եւ այսօր Սահակ Մեսրոպ հայ քրիստոնեայ վարժարանի որպէս մեծն ընտանիք, անոր անձնակազմը, ուսուցչակազմը, աշակերտութիւն եւ ծնողներ եւ անոր հետին կեցող աղօթողներ, բոլորս միասին կու գանք այս խաչքարին սեւեռելով, թէ նուաճում տեսնել այս հայ քրիստոնեայ վարժարանի առաքելութեան եւ թէ անոր ընդմէջէն մեր նախահայրերուն ձայնը, շունչը եւ պատգամը առնել, ամէն անգամ որ յարգանքով անոր առջեւ կը կենանք։ Թող Տէրը մեզ այս խաղաղութիւնով արձակէ եւ այս վստահութիւնով։ Աղօթենք։ Եւ մեր կեանքերը կը նորոգուին։ Եւ այսօր որպէս վերապրողներ եւ վերապրող սերունդներ, ինչպէս որ քու խօսքէդ մեկնաբանութիւնը լսեցինք, մեր վրայ մկաններ, մաշկեր եւ ջիղեր հաւաքուած եւ մեր մէջ եւ մեր ռկունքներուն մէջ շունչ տրուած, կու գանք եւ կը կենանք այս խաչքարին առջեւ, յիշատակելու մեր բիւրաւոր նահատակները, քանի որ իւրաքանչիւրս մեր ընտանիքէն ներս ունինք անպայման անհատ մը, պատմութիւն մը, հաւաքական ենթահող մը եւ ենթագիտակցութիւն մը, որ մեզ կը միացնէ, մէկ սիրտ եւ մէկ հոգի եւ մէկ խորհուրդ կ'ընէ։ Կ'աղօթենք, որ այս խաչքարէն եկած պատգամը մեզ միացնէ այսօր այստեղ, եւ այս միացումը երթայ եւ հասնի Փասատենայի ամբողջ հայ գաղութին, հարաւային Քալիֆորնիոյ հայ գաղութին, Ամերիկայի եւ համայն աշխարհի հայ գաղութին, մինչ մենք հաստատ քայլերով կ'երթանք դէպի 100-ամեակ, որպէսզի մէկ սիրտ եւ մէկ մարմին եւ մէկ ճակատ մեր արդար հատուցումը պահանջենք ամբողջ աշխարհէն եւ ի յատուկէն այն թշնամիէն, որ մեզ ուզեց ոչնչացնել։ Այսօր, ով Տէր Աստուած, մեր հոս գտնուիլը քու շնորհքդ է։ Եւ կը խնդրենք, որ քու օրհնութիւնդ մեր վրայ ըլլայ, բոլոր սերունդներուն վրայ, եւ կեանքը ընտրողներուն եւ կեանքը համտես կրէ։ Եւ հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Հօր Աստուծոյ սէրը եւ Սուրբ Հոգիին հաղորդակցութիւնը ըլլան մեր բոլորին հետ, հիմա եւ միշտ յաւիտեանս։ Երթանք, մեր հայրերուն ճշմարիտ Աստուածը մեզի հետ է։ Ամէն։ Շատ շնորհակալ ենք, որ եկաք եւ միասնաբար յիշատակը մեր 1.5 միլիոնի տօնեցինք։ Աստուած երկար կեանք տայ քեզի։ Աստուած երկար կեանք տայ քեզի։ Եւ առողջ։ Մէկ հատ կը նկարես։ Աստախում։ Okay, let me try to, Nairi, tell how you guys feel too. You guys are the great-grandchildren of Devo. Okay, let's take one. Let me come here. I'm gonna get the khachkar in it too. Տնօրէն, դուք ալ գացէք։ Պարոն Ինճեճիկեան։ Պարոն Ինճեճիկեան։ Okay. Okay, one, two, three, one more. Մէկ վայրկեան, մէկ վայրկեան։ Sorry, here we go. One, two, three, look here. One more, one, two, three, one more. Sorry. One, two. One more, one more, one more. One more, one, two. Sorry. One, two. One more right here. Oh, sorry. I promise one more. One, two. I got a little, one more over this way a little bit. Sorry, Aston. One, two, three. Thank you.